Pathian le kabutiang lim milo chiaram chen chin tra johana zia kung som parukna ilui ni lova in lona turin heng hi in hena kasoi to hi in khom na ina te an non tir ang chewa ani tu po atilum tu chewa piang in pathian chunga thil tha ti in anin hriang chutiang hun chu thleng don chung thil chu an ti ang pa le ke min hriat lawa wangin thrau thiang him ta tho eng thu hi in hena kasoi to hi ahun alo thlen huna kahril to cheu ti in hriat le na turin heng thil hi atirata kala hril lo ren cheuani in hena kala awangin tunai ro zong mitir tu hena ka kaldon ani nangni ho zinga tu man khoya nge ikaldon ti in mizot silo heng thu hi in hena ka soya wangin in thinlung chulunga in akhat thuhia ka zoka ima sila thudik tak ka hril acheu ka kal din tan athra e ka kal lo chuan thamon tu chu in hena alo kaldon silo ka kal ero chuan in hena karon tirang ani chu alo thlen chuan sual thua te fel thua te rorel thua te khovel an thiam lo a hriat tirang sual thua te thiam lo an changa ke mirin lo awang hian fel thua te thiam lo an changa ma hena kaldona nangnin mi hule don to lo awang hian rorel thua te thiam lo an changa e khovel lal hi thiam lo wa atluk to awang hian in hena thu soitur tam tak kala nei chewa nima sila tuna zong in thin ri lawang nima sila ama tharau dik tak cholo thlen hun chuan thu tak zonga chuan a hruailu tang cheu ama phua chupin thu a soidon silo thu adona piang chu a hril zawkang illo thleng tur te po a hriat tir ang cheu ani chuan ke mi choi moyang kata ami ala anga in hnen a hriat tir don si chewa pa in thil anei zong kata ani chu wangin kata ami ala anga in hnen a hriat tirang cheu kati hi lom na tu le lungai na tu reilote a nang nin ke mi hulawanga reilote a bok nang nin ke mi hule ang ati a dinazir tir te then khatin kan hena athu soi hi enge ni reilote a nang nin ke mi hulawanga reilote a bok nang nin ke mi hule ang ati le pa hena ka kaldon awang in ati hi an ti a tin an mani vek chuan hei reilote ati hi engti na nge ni adu soi hi angai na kan hrelo an ti a inama zok andu ti isuan hria an hena reilote anang nin ke mi hulawang a reilote a bok nang nin ke mi hule ang tia ka thu soi hi in zot mo ti tak mevin ka hril acheu nangni in mitui atla anga in trap vak bok anga khovel ero chuan loma nangni in lungai anga nima sila in lungai chu loma achanga meichhia in naw avein alungai thi ahun athlen to awang in nima sila naw a hrin ve de athla phan chu a hrile to thin lo khovela mi hring lo piang chu alom awang in in tuna nangni in lungai e nima sila ka hule ang chewa in thinlung alom anga in lom chu tu man an lak sak lawang cheu chu minia chuan nangnin engma ke mi zot lawang ti tak mevin ka hril a cheu pa hena eng po in dil chuan keima mingin a peng cheu tun thlengin ka mingin eng ma in la dil ro ti chuan in mu ang in lom akim na turin khovel ta chung thu chu athoin in hena ka soi to ahun athleng don chu mi huna chuan in hena athoin ka soi le to lawanga via takin pa chanchin ka hril zawk ang cheu chu minia chuan keima mingin thil in dil ang pa hena kein kangin sak ang cheu atilo a cheu pa nge in a mangai si chewa nangnin keimi mangaya pa achuak kani ti mirin awangin keipa hnen ata lo chuaka khovela lo kal kani khovel kal sana pa hna hong le tur kani ati a tin zirtir ten ngai te tuna zong fia takin thu isoya athoire rengin isoi tak lo hi
nangin engkim isia a tu ma zo che ingai lo ingai lo ti tuna kan chita hemi awang hian pathian nen ata lo chuak ini ti kan oye ati a ini suana changa an hena tuna chuan in oi ta mo ngai ro u a hun a thleng don ani a thleng to mek chumi huna chuan ma ni in thewa in dar vek anga keima chawin mi thla thlamang nima silapa ka hena a uma wang in ma ni chawin kaum silo heng thu hi in hena ka soi to hi keima hian in thlamon na turin khovela hian hreomin in om thi nima sila thlamua takin omro u kein khovel kangam ta ati a atu thiang lim lalpan kantan mal som ro se amen